nai minuti tale ono. A tale ono ia ona a mole tātou tutulai a se i moli mai le tino maliu o tātou tamā. Ia ona whaasolo i leo o tātou pol kalame. A whai o isau pol kalame. Wha mole o le talo ina ua uma le pese a mata. Pese iwa suru rua o lo i le talo. O le a uma loa le pese o na so o lo lea mamoni mau. Wha mole. A solonga nā o le tātou. Ia manuia le sauninga. A mole po ua sauni tātou tamā e whaurufale. Mai leo malama sisi lau. Ila ua ngana. Tātou tutulai se i whare mai le. Lala i lalo whaapotonga, whaapomole, whaafutai. E a o iaini alo whaanga mo le pōmani, wale alofa mo le tamā, te ufungala au, e a mawaenga masani o le aso whaapenei,
ia o loutou avanoa lea fa'amolemole. After, ladies and gentlemen and distinguished guests, I would like, in the name of Christ Jesus, our Lord and Savior, to welcome you all to Toleafoa, Tupuivao's family service. Thank you for coming along and sparing time to accompany us and the family for this very important service. No ia sam whaingata o le pa ia mamalu. Tātou potonga I nei fiafi.
e le taea e le au na whaatawa. Ai le swafa o Iesu o te whaatalofa atu, whaafeilo i atu. Sunga le toe ina ma le flitua, komiti whaatonu o le mtanga luenga. Pa ia o lau whainga luenga, pa ia le atua, i so se whaitau langa. E tinaya o live ma le nofo alo, ai maise a inga na lua. O le paia o le kalesia i loa hatnei, sunga ia o ao fionga i te akono, paia i a inga mwhale upolu, ia ai maise le loa loa o le kalesia, o le mamalu tawe wa afi o mai, matala mai a ao, tātou pāti patia, le soifua o le tamamatua, tamaya Toleafoa, mutu Tupuivao, ua bala wina e lona matai. Whaafetai afi o mai, whaafetai sasu mai, whaafetai maliu mai. Ia whaamanuia le atua, ma whaamawhana whanaina i tātou, i le neitu la fiafi. Tātou tāpua i atu i le atua, oe ma mea mātou te nofo ai i lea tūpulanga, ma lea tūpulanga. A o le i whānaua mai maunga, e le whai hoe oe le lalolangi ma le atu lau lau. O le atua oe mai le babau, e o i le wha babau. Lord, you have been our dwelling place in all generations. Before the mountains were brought forth, or ever you had formed the earth and the world, from everlasting to everlasting, you are the God. Tātou te tālo mo le ngang pa ia. Le atua tolu tas pa ia e le tamā ma le alo ma le ngang pa ia. Ua mātou lau tutu i o luma i le neitu la fiafi. Tina ia o live ma le whanau o a inga na lua. Ai mai se fo i le pa ia i le kalesia i ona tūlanga atofi. E whakasa i loa hat nei. Mai se fo i lau au whai ngā luenga ngā lue. Le tai le toeina o le pulenga ma le tina. Ai mai se o a inga mo o e wafue whai mai le nei tū la fiafi. Mātou te sauni le vi inga ma le whaafetai. Ma mātou pati patia le soifua o le tamanei. Mātou mana tu natu ma le loto maulalo. I lona soifua o ngā. Le atuaelo mātou tama. O lau o fio lava e te pule le soifua ma lo mātou wola. Mātou te whaalata atu i le nei tuaso. Fōa i mai le mana o lau o fio i a mātou la ngona taito tas.
le tā ua o le nei sauninga. Vale alofa mo lo mātou tama. Ma mātou la ngona fo i le loto whaafitai. I lona soifua i le ati nae o ainga ai maise lau ngā luenga pa ia. Ia mātou tāpuai ma le loto whaafitai ma le loto maulalo. Ia vi ia i pea oe lo mātou tama. O le tatalo lea, e ala ia Yesu lo mātou ali whaola. Amene. Pese iwa sifun ma le lua, tātou pese iwa sifun ma le lua, o na so oi lea ma mōni mau. ava noa o tātou mōri mau, ia tonu nau ia tō tōru pol kalame, whaamole mole, whia whaasidisi lātu, o le awha o le fitu, tau nuu waile au whainga luenga o lo tau sia le tino maliu o le tātou tamā, ia fua ia i tātou mōri mau, ia peifo e na tātou tala noa, be mindful of the time, and be selective, and listen to the previous mōri mau, and then you'll know what grounds to explore when your time comes. Whaamole mole, ia ele whaatonuina e lau puata mawhainga, ia umamamalu, e sauninga whaale ainga, nā lava ele ava no ainga mawo,
ia a o le afole fitu ua te tau o na awanoa lona tino maliu e toe whaafo i atu ia manuia le mon mau ma le whaaloalo. E vai lo utino ma lo uloto. A o le atua o le papa. O le papa ia o lo uloto ma lo utofi e whaavavau. Whaatalo whaatu i le taitai o le neisa o ninga lo sunga o liwa tiai. Whaatalo whaatu foi i le tama whaatonu o le tatou pūlenga au liko ma lo whaletua keiti. A o ma o lātou whaletua, a inga ma wō o mawhai o na tātou whaatasi, mo le nei sauninga. O lo ingoa o Charisse Ulias o alo, o au o le eldest grandchild Toleafoa ma o Olive, ma o le au moli mau i le mātou mawhutanga ma le tamāpele. E toa iwa whanau o pā, manena, ai o au al kapitene o le ausoka mai Buick Street. O le mātou mawhutanga ma pā, o se mawhutanga ma whanawhana. O le tala lava o le toe ina ia mātou. E le ise mea sili le nei lalolangi, e le ise mea, e le aise mea i le nei lalolangi e sili nei lo whanau. E le nau se tala maasani e whai mai a mātou. Ai sa mātou moli mawina lava alona alofa mo i mātou e ala i lona tausina o i mātou. E lua mea tāua na oa o ina aia o e papa. Le whaitau tuspa ia ma le aveta avale. I le a onga o lo aveta avale e le imana opa e mai mause tupe i le AA driving school. O lo le sona mua na alua le mahata avale ai whai mai pā. Mi milo atu i lalo le Paulo e a o ailau baka. Na maa o atu i lalo le Paulo ai pei wasipa le pakanga o le mahata avale. O na whai mai la i au pā. Reverse! O omi le pensini, o na tūla i o le taavale i le natural. E se fuluta o sanga na o le ilo le saonga o kia o le taavale. Ai vi ia lava le alii sa umaua le na avanoa e mafuta ai ma le tama. Pa, whaftai te le lava mo lo tau singa alofa mo i mātou uma. E le ngata ia i mātou toaiva, ai o nieces, nephews, whanau uma o le tātou ainga, whanau o le ekalesia, whawhitai mo lo walofa. Pa was a very present and proactive grandparent, from school drop-offs, supporting our sports, attending our prize givings, having our after-school snacks ready, watching our school performances, attending our school grandparents' days, him and Nena did it all. O lo muli maulea, i le mātou mawhitanga, manuelo malanga pā, alo whatele atu moi. Whaftai. Aloha everyone. Please excuse me as I say my speech in English. I'm speaking today on behalf of myself and my two siblings, Olive and Fatlanga. Us three were lucky enough to live with Papa and Nana our whole lives. To us, Papa wasn't just our grandfather, he was our father figure. We lived with him and Nana all our lives. He had
walked us to school, drove us on rainy days, and always made sure we said a prayer in the car before heading off. That was our Papa, always thinking of God, always thinking of us. He was a man of real faith, and I mean real faith, not only on Sundays, but every single day. No matter what was happening, good or bad, he'd thank God first. Even right at the end, he never stopped reminding us to pray, go to church, and keep our faith strong. That was something he made sure he passed on to us. And if you knew Papa, you knew about his sweet tooth. He could clear a 12-pack of muffins without even blinking. Cakes, pies, anything sugary, he was on it. But even though he was a sweet tooth, only half a spoon of sugar in his coffee. He still liked his coffee bitter. Papa was always happy to see Live come with a plate full of food for dinner, because it was always something different from Nana's regular stir fry or roast. And Live was always happy to give Papa a sneaky fizzy, which Papa would later water down because it was too sommelier. Like I said, he liked anything sweet but his drink. Papa loved seeing Olive come because that meant he was going somewhere other than his house. After Papa couldn't drive, Live became his wheels. They would go be holdouts at A1 roasts and Nai or cafes in the hut. Other than their little sneaky feeds, Live was the person who took him anywhere he wanted, his appointments, his haircuts, etc. One of my favorite memories that me and my brother Fatlanga share is something small, but something that stuck with us. Whenever we take Nana to the Waifetu Medical Center, Papa would always pack a few slices of bread with him, not for himself, but so that we could feed the ducks in the stream nearby. While we waited for Nana, it had become our little tradition. Just us, the ducks, and Papa sitting with us, watching and humming his tune. He really was always humming, always the same little melody. When I was younger, I didn't know what it meant, if he was happy or just deep in thought, but now it is something I think of as his way of being at peace. I'm going to miss his little tune. Every morning, started with the radio. He couldn't begin the day without it. He'd always wake me up and tell me to turn it on myself, even though it'd always be right next to him. And even though he was retired, he never really stopped working. If he wasn't eating a treat, he was always outside, pruning plants, changing light bulbs, sweeping the path, or fixing something around the house. Always doing, always moving. He loved us grandkids more than anything. He never treated us like a burden, only like blessings. There's a Samoan saying, "E tausanga le tamai le lofa, a toi le loa, e le ngalo I le loto." A child raised in love may wander, but they're never forgotten from the heart. That's exactly how Papa loved us. A deep, patient, never-ending love. There's also a saying, look after them when they're young, and they'll look after you when they're old. When you're old. That's what our life was like with Papa. He took care of us grandkids when we were young, and when the time came, we were proud to take care of him. It was never a chore, it was our way of saying thank you. We miss him so much, his humming, his prayers, the way he sneaked the last muffin, but we know he's at peace now. Manuia lau malanga Papa, thank you for everything and we'll always love you. Mumona o whaatalo whaatu lo sumit saitai pai whao pensione o lipa. Pea fōi le ia oa o ma whaletua. Lo sunga le pai whao toi ina
Malo whanatua. Le maawe esi o le ekalesia. A mata i maunga stele, se o i maunga titi. A inga na lua. O mai maasani. Wana mamalu a saa mo putuputu i le lea fiafi. O lo ingoa o Olivia Tupuivao. O au le a fine lona lua o Toleafoa. Ia whamalulu atu ona e whaisino vai o linga. Ngana ila o tō mawhai pēr e whailok moni mau whasamua hanga. Whaimailo tō mā. Whailana oti o nana funeral. E sāna ngangu sesi pēr whailanga moni mau. O Dad sa whanau le aso mua o Januari, tasi iwa Toleafoa. O Lantina, ia siau nofo, siau si whanuku. Sau mai, mutia tele, tanunga manono, ia, ma o lana tama o le tonga. A o le tama o Dad. O whalanga whina I pepe kua mai le tongo. Ia whai whailona pito Aialangi from County Clare, Ireland. Ia, o le awha inga whanau o lo tama e lima. Ai e tolu mātou o lana whanau ma lo tina. Taimi sa talaba wai lo tama. Ma kua powerful ke le langa o le. Te sira pia o le o lo tama. O langa ingoa e whai ngoa i anga wo o Sam. Ia ngā maua loanga. Kamai Sam e lo. Ia o lo tua ngane matua. E nofo I o Kilani. O Male. A o le isi. O lo sa ilo pe. Matua le ito le I whailoa. A tonu e. Yes, to me what would be a lost and found. Is our ili lock brother now? Yeah. We talked to a lot far now. Live, you tour, so loma, a kenise, I we Palanga. Yeah. Ia, o le mā mawhitanga, ma lo ta mā. O se mawhitanga mā whanatele. A o ma whaina whamatala ni upu. Lo ta mā ni upu selima. O se tangata lotu alofa. O se tangata o Nasai. O se tangata Nalue. Yeah. Ma e whamaoni so se tiute whalea inga, ma ana tiute stonu le ekalesia. E whaimana whamaoni o wana tofi. Te mana tua o Dad sa ma sanina tufale le sulu. Yeah, ma o le ainga lo tina. O le alofa whamaoni lo tina lo tina. Ma fia tele I le ainga lo tina. Taimina sa o lai titia e o mato e o le tele o taimi e mato te mafuta ma le ainga lo tina e seata mafuta ma le ainga lo tima. Wai taimi sa mato lai titi e no foia sa lana tua whine I Porirua. Ia e pe kai kasi masinga pe kai kasi lu masinga ma kokeo e asia sio anti sosi.
my isiok cousins. Ma le seo uncle le uso o kama o mea fo vai taimisan no fai I Porirua. Taimi nei. It's o valu le whanau o mātua o lo tama. E ono tama ai lua teine. Ai toa o lo tama e lona tolu. O le matua o pepe, lona lua, tangi I lima, lona tolu ia lo tama, lona wha ia walisi, lona lima ia mea fo, solo ma lo anti Josefina. Ia ma no anti lo fulu, ai wi ia anku moiola. Ia, o te leo taimi ia ngā le ainga o lo tina matau te mafuta. O lo tama o se tangata ono sai, ai mai se lava pēr o I lo tina. Le te leo taimi pēr whaila pe ese senga pe misa fui. Ki nganga se selo ki ngā ai whako ese lava lo kamai I lo ki ngā. Nga e lofa whamaungi I lo ki ngā. Me ngā kikaro ia pape ngā fo I lo san. Ia lofa whamaungi. So sesi. Sorry, I didn't really prepare. But te whia moli atu rok whawhitai le e ka le sia molo o tō alofa e si o te mā. Whamoli, whamangalo ni se o lo te mā pēr whai e se mea o whaletu. Whapea fo I le a inga lo tina whawhitai le alofa mai si o te mā. Dad. Le wai mapu. Wai whiwhia wai koi whakasima. Malesa. Mahu mātua. Ai o te pore. Pero le nā mātua tau sia ia man. Manuia lava lo malanga. Whawhitai lava le tau singa o whāna, lo whāna. Lo whaima, patama, lo whāna. Manuia lava lo malanga. Love you, Dad. Whawhitai. Tai tele lau whionga le whalitua o live o no le awa noa o lau lua ka le sia se whai e se mōli mau whatau wa. Lau whionga I le whalitua le whanau whawau vau le pa ia inga na lua suli ma whioi o le ainga o lo tangi mai ala. Waangi sa lulululu le to e lau I tua o lalo tea. O le malai fono o le whautu ngā tangi a tu mua. E susu ai tuli au pupu. O le fonga o ala taua.
Susua i le matua ia sula, ma le savainaea. Le mamalu ia te ulua, whaiti mau, ma mau le tāua. O le tō o lava lea i le langi malu. O pōngi sā fo'i la tatuli o le tua o si ulepa. O le malahe whonoa o napu ma o nalo. Le maupui o tui ana. Le mamalu le whale tolu ma lau fitalainga tui ngā le ava. Tarosia o le ale a whaina lo tūlai. Au whea ngaile pa ia o lo tū ainga ma le sauninga whale ainga. O le tamai a Toleafoa Tupuivao. O le upumoni. O le fia manofo i teimi whapenei. Au tātou tutu whatasi. E pati patia le soifua ua tini i lona taunu unga. A olo o umaupea le umaya o le whatuatua. O le tamai a Toleafoa. O le toe uluteia o pou o tapa au maainga. Sa malu aina ngā ruenga. I to tonu o le e whakasa i lo wahat. I le tausanga e tasi le afe iwa se lau iwa se fulu. Na au tasi aile pa ia o Samoa sa tautuaina le Kalesia St. David's, BIPC Pitone. Ua mātou toi fia fo'i e tautua le Kalesia whaapotopotonga Kirisiano Samoa. E pei ona sa tautua aile to atelo i mātou. A e le i tu ua le atunuu ma malanga mai i New Zealand nei. O le tāwheanga lea sa taunuu i se whale a onga i to tonu o lo wahat. Ma amata i loa na mati ma tau pou le e whakasa lo wahat. O Toleafoa Tupuivao. O se tasi o ta maa matua. Sa tu ua lona o whailaunga sa tautua ai i le St. David's BIPC. Ai mātou malanga whatasi. Mō se moe mitinga. Ina ia aua nei pūlea mai e papalangi. Le tautua lotu ale Samoa. O le mafuanga tonu lea o le tāwheanga. O le fia sa ili mālo o le Samoa. Mō le tua. O Toleafoa Tupuivao ma le whaltua ia Olive. O le matua lava o le e whakasa lo wahat. O le matua fo i le nā o le lātau tua lotu. Se i o mai lava ina wala au le atua le tamā. O le sa wha matua i tumu. I le tō whā pe a luka ma si i le tai o le ngā luenga. O te whatu saina i se tu ua o se nuu. E nofo lava i le matua atala. Ma fili si ana afa. E le ngāo ia. Ai a sau noa. E a fi mai ni upu whaingo fie la ngangana. E mo moli mai a iso na finangalo. A o se finangalo e le to ia ai se va. O se to fa e tausi le vaatelu. O se tamae e se le whaingo fie o lana tautua. E le tangi sa pe tautua whaatusa. O le tele o taimie whautua mai ai Toleafoa. E a mata pe whaai ufoi i upu nei. Whaile mea e ngā whatia e tangata lotu. E le fia Toleafoa i le tautara so. O le simpolia o le ngangana e whao ngā. Ai ese le ofi ngō fie i le loto o le tangata lotu. O se toa ina
e fia e whaafetai. Ma whaamanuia pe ale lei se ngā ruenga. Ma malielo na loto I se mea na whai. E tele tai o ngā ruenga le atua. E whaatino le tofi tai I upu. O nisi tai e tai le whaapalo palo. O nisi e tai I le whaata la fonga. Ma le whaasufi o langona. Ao leo savalia le whaas fulu tau sanga. O mātou mafuta ma le nei tamaha. O la mātou mau. O se tai e sili atu ia te ia le tū mai au tua. Ma tāpua ia o whaiva. O na ai iuli lea ma pese la na pese whaafetai. O wa ia mauti noa le lei. O lea e malo se whaiva. O lona manu malo lava lea. Toleafoa mutu Tupuivao. Whaafetai tele mo whaiva whaataitai sa e au ina mo I mātou. E tausi ai le ngā ruenga le atua I loa hati. O leo ni mga vai wheta iai. Sa e si le fia ai mātou ma mātou I loa ai oe. Ai o lau tau tua ma ta vela. O autu malia ai whaiva o le ta iafi. Ona o lou whaasifa I le atua o lou matai. Lau fionga I le whalitua o live. Loto tele. Awane I ngalo I te oe. Le whetu e tasi sa ta I mua I le lua malanga. O lona ta mali anga. E wha wawai se wha moe le lei. Ia te oe le maa whana. Wha wau o le atua sili ese. Ia so solo atu lea maa whana wha wau I se aulua whanau. Wha pea a inga na lua. Sunu ila ia o lea o le langi. Ia awane I wha auli uli tō. Ma tafi pe au langa vale. Ai se imo moli atu lo na sa e feilo ai malona matai. O lo whaatali mai. Tō whaato lea fōa. O lau kaile sia pele I loa hata. Manui e tele lau malanga. I le suafa manmaro I Jesu Kristo, tātou li I mara tātou whaaloa o te whaataro whātua I. I le paia ma le maru a whia, ai mai se le kālesia, whapistos whaatarofa I sunga taitai. Whapitoa se whaatarofa sunga to ina, malona whalitua. Tulou. Io upo ala tunu.
ele lei al motu al pau loa. Ne fasili saisi. Po alia ko inga. Ia. O lo ingoa. O silupe vai le saka. Malu ta wā Tupuivao. O au e second kase ma Toleafoa. Tau songa o matau tue. Uso mako matua. Simon mafa tau wa ia fa Maria tro ide. Fa nga inge ile nganga fa ngo fie. Inge ke o siela nganga fa au kala fa pau. Ma dele. O Toleafoa, o skaka Maria ke le longa soifuanga mako mafaka. E saukolo e foi ngengi sila. O la ikiki la. Ko a mako e whelo ia makau le fo. I ngei ngo sau ngi sila. Ia mako whewheo ia la kai mi foi ngā la single ko inga ma. Le iong whai ngā lok. Ia aruai aruai. Yo o ngā whaile saungi ko le fo e whailang whapoiponga. Ia, a oso hoi ro kalabou, mako saungi ro whapoiponga ko le fo mal ki ngā ia olive. Ia, e wala uri ai ma o ma resio usonga kasenge make wo sili au mema mai ile whapoiponga. Pasa whai i pitone. Ia o saungi ro whapoiponga umang mako mangai ale aso. Kele me ai, kulou. O ngā saungi no leo ka penga le holo e whai la pe oso i ala whai ngā sipa. Ai musu mai se uso le ma ke o i longa whale i situn. Ma ke e moilonga se ma pia whai kulou e ingui. Ia maolola i o mawakula i o i il whale se uso lea. I o whai makanga TV ma ingo mai fo ma whaung kai kasi ma o mai leo mako i fo i mai whare il whapoiponga maloko fia mai wala fo o mausi wha maro skingo ia a o mawa ia si o mauso o makua le fia la kau karar ka maro longa kau au le fia ia ngo waso ia e se al kai me foi si vale un ngari ke le lo ngai vai kai mi po o mai ai a umalo e foi lo si va le o sili e vala au mai le o sili ia o le o sili o la ka fa so i o sref mo e pe ngai kala nga le waso foi o kalbo so what mako mafkanga ma luso a kole fo e mako mafkanga fai mako reunit al mako ainga ngengu sila la veim Samoa ma ia o kole fosa pleskenge yo skanga ka fain ka ke le o ale skanga ka kala so ele fie ka so ma nga sionga leo maria ai pau ande ko leo ke le kole fo me ka kupe a sitting ni alo me ka kupe ia on fa ale fie si o mako uso. Ngā vai kaimi, whasolo mai o whaile makai o kole a fua. Fo i mai kole a fua i sa maua, uma whaile o makai. Makana ngomar ki ngā ia olive, mauri sila pia. Whapea sa ei se si fo le kai si o. E le si kole a fua i fusi o i le kongo. Ia ngo whaia kole e sa. E le si kole a fua i le kongo. A le usunga o le mako ainga le mawai mako o le usunga mai a whingai ko le a foi fasko i la whinga o sula tenge o singa i le kongo le la le mawai mako ngoa lea mai sawala le usunga mai maswafa i lua ko le a foi mai whingai i o le o maua o mai swafa i lua i a mako ko pala nga le usunga nga mai ngara e mawari swafa si uso
Ngā lau fia si kua whinge fo ia olive ma wha maa malama ngā leme e le i ko le fo i a ma ko le kongo. Pe skala maria le kulang. Hal mafkanga ma ko le fo. Yo skaka maria kele mas ngaka fo i. File mu le skaka fo kaukarso. E ngau e kaule a pai fo i ma ko mafkanga is kai mi on ma ko mafkanga wini kongi. I ele aluaku. Ngofo ai mga wai ngofo i a olive ma. Kalkal ngoi wa les ka ngaka fo kaukarso. Ia ele umi se mo mau. Ia pe pe ngai kalanga ko ngofo e si o mako ai nga. E fa mala mai ma sil fia fo le o si o mako uso. Le ko le fo ai i a mako kong. Ia mo lo nganga fa lalo. Fa kulo wo fo i se upo. Sasi ya fa ma luruak. Ai alu fangi ele kule fenga malanga luso ko le fo. Ia ka fi malang fa i malang fenga malanga. Ia fa mangue pele ko mo ia ku fa kai kai mo le mango mo. Ngai au fa tai. Whatalo whātu le paia ma le mamalu o tātou au whia o tātou poto le nei tū la o no le tamaya Toleafoa. Whatalo whātu foi e sunga whapea ngainga ai me se foi ma lātou whale tua. Manisi foi o lātou sui mautofi tono le kalesia. Ia, e au foi o no tau sila fia po o ai foi lau ni tangata. O lo ingoa o sala sai nofo, whaalanga Tupuivao Clark. O lo tamā, o le uso Toleafoa, o me fau. Ia sa o maua lava le anganga. E au foi ona o sa we whaasoa, foi se moli mau. E a vea o whai masui, o le whanaua me fau, whaapea ma le whanaua sose, o to fine le o Toleafoa malona uso lai titi o lo tangi mai ala i Amerika o Moeola Pesao o le mātou maftanga ma le tamā nei na le whaopopo lava i muli mau o uma e tele o taimi e mafuta lava Toleafoa a o i a sose ma me fo au mātou le whanau o no au na whailola o a inga o whaimalanga i Australia. Ia, e moni lava moli mau uma wa whai o Toleafoa e pei lava o na uso ma ona tō whapine. O ni tangata e very few words. But ai a poto lātou, pe asia e lātou. E fia lava lātou e tatala noa. E se le alofani. Pe o se a o ongale ia te a o maua mai au. Le alofani o mato mātua. I le tausanga lua felu se fulu na maliu ailo tamā. Sa mātou i le aso muli sauninga mātou tamā. Sa mātou wa ai le malanga hātua le nei toi ina ma o le via. Ona na mātou i loa o lo maua ia tino mai. I le taimi na mātou wa aia, peia wa mātou wa ai i le mātou tamā. E le su e sea fō linga
o le whanau lea. E le taimi wa uma ia sauninga le mātou tamā. That was a beautiful moment for me and my siblings and my auntie's siblings, my cousins. Sa whasau whai mātou toina. Ma sa ia toina mai se talosanga ia te mātou. Ia tautua nā mātou. Ia iese pesota inga. Keep in communication with Olivia, Thomas and Lisa. O isa mawele mafutanga toina ma le to'otele o mātou whanau. O grandchildren ale mātou tamā, o ana great-grandchildren. E se fia. It was a wonderful experience. He's just had a heart. To me, I think it's our fault that we didn't connect as we should. But now that we made that connection happen, thank you to Lisa, Olivia, and the rest of the children. O le tausanga, walua ne tausanga, sa au whatau nuuina le plomisi sa au whaia ia Lisa. Sa mana au mia fo Lisa ku mai a te au. I se vaenga, ia matou tamu whai, e o mai asi mai i le toe ina. Ona le taimina toi foi atu ai, toi foi mai ai o ia nei i Wellington ne. Sa ia va aia le matango fia le mafutanga, ma le younger generation. Tausanga, lua ne tausanga o sa wasiasi mai se toi ina. Sa awalu ma avelon to fini, o Sosefina. Ta te sangsangi ako o lela kalaku, oh anko, ai paule mea na fiwa ai ele toi ina, o lona to fini. Tu mai a se mai amala na savali, sa ulo a fusi maulon to fini. That was something that I went back to Australia with, knowing how much the love that Toleafoa had for his siblings. O le taimi muli nā si mātou asiasi mai ia te ia. O le tausanga lea. Sa mātou asiasi, sa mātou wa eialo na fia. Tatala noa. O nāna ngata mai ele mātou matanga matama. O te whapetai le tamā whaalelangi wa o maua le awanoa. O te asiasi mai ia te ia. O se tamā e se male alofa. E tāle nia foi. Pei lava o na usomon tō whawhine. Fia gardening. E fia maintenance. Whaile mea. Whawhou le mea. Pei lava lok tamā. Mai maupe ana I loto le afua ia le mātou tamā. A alu e fui anga tonga la au po anga talo. I'm sure le leto le fua sauta pele paipa. A le mātou tamā. Kia ia iarwhanga au alu ale po a koa o lesi aso. A lai alu ale vai. That is something that I learned from Toleafoa and my father and Auntie Sose. Anko wa lesi, oni tangata ngalu lue malosi. E tangi lava I mea e maua lato rima. Wapitai Olive, Auntie Olive. Wapitai le tausinga o le mato anko. Loa lofa, malawanga le lei. Taimi o te waai mai ai, le mawhaina lo ese, e te lo fui lua. Those are things or attributes that we will never forget. Wale awai mai, ia moeola, malona whale tua, o lona oso lai titi, o no tūlanga hoi, o lo iai Amerika. Ai lo tangi mai ala le fia awai mai. Whaapea fo le mātou tina, I a kalala,
te ele fia au ai mai, ona le alofa nei toi ina, i tu tono le mātou a inga. Sau se aso, a wha ma vai atu ai a te ia, o le ale mawhai o na ngalo, ana mea sa whai tu tono le mātou a inga. Ai le i whau maha, ia la o moli mau, o te whia tu ina atu, ni alo whaanga mai whanau uma me fōu, ma whanau a sose o lo Australia, o no le. Tele manao e whia awai mai, to e aso sauninga o le tama au le mawhai. Te talo te mawhalangi, iai pelo na a awa alofa, wha mawhanawhana, ia o live mal whanau, ma le ainga. O la o moli mau lea, o te whai ai nei upu, ma le alofa tele mo le tātou au fia, swafa Jesu Keriso. Amen. Te tulai atu male whae tete male awa tele ilu mole sau ninga malu watu le sole tai malo o wa iai tai nane le sole sunga le komiti whaatonu an tanga alwe me whatua ia ainga na lua ai mesire malu le kale si ai ki loa hat nei o mana sau le natu seu festa ia lango le no pule ai ngori i tu fa pe ai e se me le fifi ia le ai lona ai ngai siona pele o tu wa tailinga e kasengi mauma olive ole tuangane o lo tina o olive manisio o matou tua whawhini. O lātou nei na mō mai New Zealand. Ia na o loe o matou whalongo mai ua. Whai o lātou ainga pēla o le tamai a ngutu, Toleafoa, ma olive, ia manisio matou na mō mai. Matou mai loi nei. Ia o e muni anu, tele o muni ba. O le tangata nei o le whionga ia Toleafoa. Le tangata e tautala tele se tala. E le whapela e le fia. Te maratua a whaia potonga le matou ainga. Ia to te alala uli e fia le mele le mai e mana e mawai voisina whapa. Ai le mwhai ora kele kailo e kele whaia ia Toleafoa whatusang whang. Ai le whapela o le fia. Ai awai a fia. Ai arifa aia te pena mea o lo whea ngai e fia o lo whai. Ia, ai e le whapea foi e langona sona leo ni tonu o le mato ai. Paua ai o le tangata e loto maulalo. Pefo tau e le fionga ea miseli. Le mato e sanga maingai o PIC. E moni. Tasi nei o mātou o PIC sai ai. Ai o mai nei. Wai lona loto maula, lona tuu alawa noa i le whailaunga me tu tisi le na whata aria ni mai ilona whailaunga ina o mātou mai nei. Ai wha malo roi e tau tua mai. O le talamoni ana. Oi, o le tele o teimi o te sawai. Au malosi a stoi na Toleafoa. Sawai, e wa aila au olive. Tamaiti. Ia la whai mātala whasa napum, whasa le mua mauriwe a leo. Ngā si mestoi nei tuolem kukai. Whai mese mai puti. Ti ngā lana whai atu lei aua. Wa hoi le umilo toea. Ia whai a. O winga ia le mpainda ngā loine nei. Ta mai a Toleafoa.
fai ale le mena te sau ia o loina wa amata na suile malo si toina au saulo o te toi fo ia o te lei vai a Toleafoa lain fo no fo ale potu ai o le o toi fitau le malos ia ora tu fe men mato ainga si o sawale ia ai a o lo lai se temi vole o sawai wala talata mai nei a o sawu ai watu no Toleafoa o ka fo il fale o ka fi o ko vai ko ngo Toleafoa ia ala o saunga muli ale aile i avele falmai o sa foi e mori mai le ke e fai sana i puti o le ke o le asfana o se tatil fana ia le ala fai mai Olivera o ala fiafinga kangolo ki pisika mai fas ke ave ia Toleafoa fai o le ke ngasang o sa ma o las fanga o kamalai o ia male nga kausambila nga fas ke alu mo ia o ke le lola porar ke mi nga kaila wa ai a Toleafoa ke mi wa pe o fa ke le ke mi la ka mengi ko fo ia ele va ai a Toleafoa e wile aftaile tua o le lava ua vala au mai i tama o tau fu na malolo ia o tele ia ngase o le tino sa fe ngai mai ma ua ma tua holo so i fu le o var su ma un tu on tau sa ia Toleafoa ia fa fitai tele a mo lo fo ia ma to ne o ainga o li tamato mai e fa ia ma to tala pe ia ma to e ma te ma to ia o ia i pitian foi mia ma kumbe ai ma va kule ia kai mo le lo fo ia o li ma fa na alu mole fia lo fa tali mai lo oli ia manguia kele lo malanga Toleafoa alo fo mai le ainga o live o le mfai vunga au bai ko kele o le kalfe ngai o le vaga kan ia manguia le afkai mula mo Fatalo fatu le malu le tai o le kalesia fa pe fo ile malu ese o fatu smile netu la ia lo ngo palolo o o le uso le titi o live. I met Toleafoa when I was 4 years old. I was a flower girl to the wedding, and I was so proud of my sister for marrying Toleafoa because I thought he was the strongest man in the world, because he used to throw me up in the air and caught me with his own bare hands. Toleafoa, I'm not here to o leo te saunga I whawhetai atu le tato mawhetanga I tono le tato ainga. Le ainga o olive. O eo tasi o whamanianga I tono le mātou ainga. Whamani I o mātou mātua, ai maisele o le whamanianga ina ua e whaipoi lo mātou uso matua o olive. O lo alofa ia te I mātou e le ngata ina o lau whanau, ai whapea umafo I mātou whanau ma I mātou. You're not just a good father to your children. You're a good father to all of us. You're a good father to our children, and you're a perfect granddad to all your grandchildren and our grandchildren. You're such a good person. You're always positive. You never let anybody down or us down. When we get told off from Olive, Toleafoa always say a joke to break the whatever issue that she's talking about, and then Olive changed the channel, telling him off instead of telling us off. So thank you for saving our life. Toleafoa whawhetai lava mo mea leina e whai e tono le mātou nei fo I ainga, I mātou mātua,
Lof Sosoani pay for our school fees when we were young, help our parents. Whaftai mo, you're always behind the scene. Fesosoani lo mātou uso ia Oliver Tausingo I mātou nei whanau au mātou la iti ili au mātou I Samoa sa I o mai ili toi aso o lo soifua. Whaftai lo anga lelei, malo alofa, mea lelei umana e whai e tono aingo o Oliver. Ia whaamanuia pia lea tua I lo ainga, whaamanuia o Oliver mal whanau. It's a oile upu fo ilea, whapea behind every good man is a good woman, but to me, behind every good woman is a perfect man. O le awa mi o le lei, e sili lona tau I penina. I am saying right now, a good husband is priceless. He is worth more than gold and pearls and whatever precious stone in the world. Ia whaftai lawang ia Toleafoa mo lo alofa ia te mātou uma, whaftai ia I lo tau singo mātou ainga, mātou mātua, ia whamanuia lea tua lau malanga, whapea fo ia na whamanuia lea tua I sio ainga. Ia whaftai lawa. Ia malamalu ole. Malamalu ole tua. O tuati o toluma. Na sina uala sina. Poi mama tiko tupaya I Tupuivao. O lo ingoa. O asenati sopoanga. O auli nei sano nofo male. Anko o Olive o la utama fo ilea o Olive o fo nei sa fa ai poi ngai o Olive ya Toleafoa o la moli ma ile nei tangata o se tangata alofa o se tangata fai ainga na yaile mea talua ile so se mea lawa e tupu I te tonu o le ainga. E vili mai a Toleafoa. Pei fo I o na malanga o Olive ma luna uso o fuao I so la tuangane I Amerika. Ia, e sawa ale tamai a Toleafoa. E whaia mata talo I le kāpō tolo fale. Whai mai ua mai o Olive, ai longa ato e whailoa I lau, a lotu tele. Tātou whatua tua I le atua, e ma whai ai le atua mea uma. Ia, au, o lea ua, malanga ia Toleafoa. O se tangata whai ainga lelei, o se tangata lofa I lana whanau. Le si ala tama matua o lisa o le tenia mai ka eva I le mea lofa le atua wa au mai le whanau lea wa ola o le mea lea o te tua e moli mau o le nei tama o se tama e osi a inga o se tama e alofa I to tonu o la a inga e maise o a inga o Olive ia o le tatalo I le atua wa malanga Toleafoa malona loto fia e whailoa I mai Yesu lo tātou wali I ma lo tātou whaola ia manuia le afiafi ia tō whātua
kula i le nganga whaaloru. Kua malea pe kawai. Pai sing muna pupula pai wangi al mama whakanga ma. Kamaya kore fo. Ai rei hanga ia plus mun mau. Mumua kama whai roa kule ngoa man me au man ngā wenga. Ngai ango ho mamlama le pa ia. Olo ngoa Tomasi fina Pepe Clark. Wa ola nephew kole fo. E makua lo kamaya kole fo. Makua whenga Pepe. Piko whalanga. Piko nguku. Piko mefau. Piko sosi. So mai moela. Muro hu. Po piko whango. Lua kengi. Lima kama. Inga ua facility li whaore o ngau so. Piko ke loa e oia. Sa keling so sa kari masa salo. Mari kari si monga. O oe o le alo le kua se fua. O inga sui e ke liso le ngo si monga. Ma Yesu, amu ia o si monga pa ionga wale o sesing whaali ake oe. Ai oro lo kama lan, o ka kaunga na mamonga. I kongol mako e karesia. O uma fuku nga. O uma whapa senga. So ola basa wainga. Luma sa wanga i kua. Ma kokar kou. E aile si o langa pe ababaile oki. There is another life after death. Ka koe wheloa e makole fo. E a whai. Ka koe kausia polo inga. Mai a inga policies and regulations. Are e karesia. Nga usau nge ngisira lafe sa laufi kuiba. Ma kau e marka mai a kole fo. Are makaila e a kole fo kaimire. O se kanga kai kausa afia. O se kanga kai reko korso. O winga i o ngaka. A ele whai ako ele wha me kole fo. Nga ile asonga. Pamsingo kole fo. Lau kongo oiri. Ko sau kengi. Loko se whai nuenga pēr ko songfo. E i ka ngō luma fofo. Ka kou kari kongo umala. Ka kou ke o de langi. Pe ama vaere ngei o langa. Yes. Ai e wap se nganga o langi o iai. O lo venga ia mo sosang mo mole kopo. Il mako warok. O mako ka ko unga mako policy and regulation re kalesia. Ka ko ko foi uma de lang. Ai ia fam singo mo muri. Last assessment. Ka ko fa senga I po fea a nga fea ka ko ke o ia pem vai ngi ola. O ko la ho se kama fa ia nga kere. O se ka kai. Fai me foi fa ma ongi foi fengo. O se ongi mea la ainga. A fai mako riune yasoi. Kua ko la foi long kurang o isa ka mai ko ngol mako ai. E fa kua foi ya mako. Me e au mako foi. Amerika ka un mako foi. E le umisa mo ma. Le umisi mo fa makalaku. Le va mo ko la foi. Mo spela ngare ko la foi. O le spela nga se langil me o le nu ka o le ngokonga. Langa o le grandfather ko la foi. O le konga le la ngo ya ko la foi. Si o si fa nuku le ngor malo. E lai ngoa ia nuku no pai o ke fai nge mo mau nga loko maulalo e kele soka ko mangu so folo pero es Cristo amen ile suafa man malo Yesu Keriso le kalesia o te wha kei roa e whaataro whātu le pa ia le tāpua inga sunga tai sunga to ina whaatonu mar whatua e se foi o mātua pensione ia man mamadu pa ia ia inga na lua tinai a olive no whaalo ia male loa le pa ia o Samoa tātua wafuta rea fiafi na ua mai at stasio vaega mo le mau le kalesia pe ona saudole suga bisa i le tulaga le mafa ainga o matu nu mal matu e kalesia le latu tapuaiga fatamali ia e wele fia no lava wai wa so fa penei e wa le vano mafa fo ia e faisa o moni mau nei tamau Toleafoa. O e leo se leo mai au da ta ua tatu tonu o Toleafoa e leo se tangata e tele sana tautala. Ai whaatino ia da galueka o le wigane o to ina Toleafoa e lai titina tala a lona ngalue
e patua whamaoni. Sta mai alofa. O le a whaila mo le maua i tu atu a ele i o mai mātou nei au SMLPIC. Na rai lava le maa whutanga mātou le afua a ele i o SMI o le PIC. Pe o le tā ua nisi o mo le mau. To le afua sa whai o le awa whutoswani o mātou o le PIC. E to sfulu le au awa whutoswani sa iai o le taimina e iai mato le afua ia o le to tele o mātou sa iai ia ua whai langi le wholaunga. Ai peo na tā ua na mātou tu ua loa le PIC mātou o mai nei e le toi mana o tole foe a vea ia ma awa so swat e tau tu o le ki hakono. O tagata ne o tole foa o masani ai. A whai te fia maua ni sulu o le e kale si sa moa a mata mai i po le ale ume o tausanga o leva talu na mātou o mai nei a sulu o leva o tausanga e te maua umai ato le fua. O stangata e fia e whai tau tusi, ai mai se lava o sulu e kane sia. O ia fo nei sa tau ma whai pēr, whai whiau. I da ua mautu sia le au mai o sulu o mātou e kane sia. Po o whio ia ile tūlanga lea. Ia ono ta mama tutua nei e nau wala tō tūlanga lea. O Toleafoa ma Olive. Ia salo la uale pito matua SMLPIC. Ro toi nei. Ia o alo Toleafoa o nā amata mai mato masaninga. Teine o Lisa ia ma teine o Olivia o la tō ia tupulanga whaatasi pala whanau. E matua la Lisa. Ai talo e lato mafutanga ni. Le Chaos Guide. Ia po le awa teine. O i nāna vai. E le ma whaina misia Toleafoa. Le awe o teine nei nao. I lato company lea. Aso nga fua po aso lua whai ai. Whai aso uma, whai aso umanawa. Lofa tele nei to i nei whanau. Le moni ma sa oana. E sene alofa i sen whanau. E alua Olive ma tō voi mele karesia. Ai nofu ato le fue e tau sila te whanau. O tūlanga tau na lue tā teo Toleafoa. Tu lo le tuafa. O ma tō o PIC sa ma tō whaia le whale whaula iai la pe o sile whia tō tele. Sa a whai ma tō ngā ruenga. Ia o tele loa o no Toleafoa pito la talata e whale whai whia le whale saa. Ta te natu whapeo i tele ta se mua e o leva o Toleafoa mani me whai kāruenga. Whapea nāni soi fuatu. Ta mārea Toleafoa. Ma si tangata e fia ga lue. Ai le tele son tautala. E whapea nāni e winga. O winga umai o Toleafoa tatu mana o tatu mawa. Ta tele mana a tese tautala. Ai ia whai kāruenga. Whapea nāni e o wawa wina mai a unde tama. Mātou e se mai o, mātou mai nei. Ia o le tūlanga nāno, o to ina Toleafoa. Lai ai mau te whiua i solo. Ia te a kono mātou o lotu, mātou mau te reo amana ia mai aia. Ai sau asto o Toleafoa e vele whanua. A tau kisila le tawale Toleafoa lo na sa. E ia si ana tulou. Si anta mai nei fina e o te taua nei sen popo. Ia e sauvo ia marana nei sen popo. Ala ho sauvo ia marana nei sen popo. Ia te rei loa o ia lai pa o me Toleafoa mo te au mawhetau i. Ala whai se manga anuenga. To a mawhetau iau whai se manga anuenga. Ai rei loa le sila e lai sau le se whainga anuenga. Whapena ia winga e. Ngā rurua i lai a se si. Na le li la si sila mai. Ngā rurua gata. Ai e se le fia Toleafoa. Fia ne to ina la fia fo na ai e le tele nan fam tala sa fo Toleafoa mo le mai alo fa na so se me la ve fai e te fiu fa e ta o e fa stai puti e no fo Toleafoa nan ta vale pa pena o tu langa tau sa fia ia o le au nanga nei tama o te langona e se le leo tele i lumo le
o ngā ngai mo le tangata tautua, e le mana o e tau whailoa tu nisi ni anga ruenga. Ai sawa ia e ka lue puna wai. E alasi le fia le tua. Me le olive haftai olive. Haftai la utau siga i a Toleafoa. Ai mai se fo i wana ma whādau ka leo tau aika. A mui au tau re te tama. Ko lea fo i wau tala mato i mato vei mato Toleafoa. E la ngai le la gona so si fuga pia tau e bisa. Al tō whāle a Toleafoa e se. E maari e ilu mōle si le whagane atua. E le haftai olive. Lau tau sika i a Toleafoa. No whai atu i a oe. Le tatou maftanga la fiafi. Masalona le tina o Toleafoa e sililo si la fia. I lou si la fia o le soifuaga Toleafoa. Lau tau singa i tau toina. Ia mai se foi o na i walo mana i whanau. Pa maro whaftai tō tau singa i toina. Se o tatou tamā. Ia manuia o tau, an whamanuianga foi na i ati o tau. Foi o whapeat, foi maa uia. Manuia o tau mala o tō tau singa. Ia Toleafoa, ia mai se foi awa o pe ia olive. Ia o tō tau singa. Me le whamaro whaftai Toleafoa. I whaftai ta inga le leiwa e whaia. O lea o tama whai ko ia ui o te safari ai. Ia wau te lopo au ko lena tala tatu. Wa na ua o au lena le so on matua ia Toleafoa. Pea. Il matu maftanga i nei. Ai o mea uma wai whaia Toleafoa mo au e kalesia. Wha maro whaftai. Maro lau tautua e leisau leo. Ai leo te tele au ka luega. Ia alo whale atua. Ia e mo ia. Tau te o mai le langi. La ua lewa nei le langi e. Toleafoa la na whai Yesu le pāo tāwho e le. O nei ia ta te whailoa i e paradaiso. La ua lewa na mawhanwhana e pāwhtanga Yesu ma. Ma le tātou tamai ia Toleafoa. Ia a o tātou le tau tāu ni fo tātou iai. Tālu si e mauan tātou no whaga. Whātasi ma Toleafoa. Manuia lau malanga Toleafoa. Soifua ma e manuia. Short and sweet. Oliver. Talofa lava. Yeah, e mungo lava e si le viinga ma le whawhetai i le atua. Yeah, le wa mawale avano matungo fie lava. I was sitting there and I'm like, Lord, you know when your heart is beating so fast and you're like, ole nganga pe ia po ole. Or is it just me? I think ole nganga pe ia, musu mai le nganga pe ia pe riche saongi e alu fai sau moli mau. Langa ole vanga siva ma pese lunga le langi lo kama. So I think ole musunga le nganga pe ia and my dad. Ma le nganga lo kama. I think a little quiet, gentle spirit whisper. Just go and stand up and share how le tamapele lea o Toleafoa ngutu, Tupuivao just has gausied me and my brothers and my parents since 1980. Yeah, whawhatai lava. Tama, I know you're not surprised that I'm here, and my tama tofi and my brother Vena, lo sunga awao, sorry. Ele taitai leo langa, tofi? Yeah, ele taitai leo langa mo oe, so don't worry, no rush. I'm not looking at mum or my brother. Okay, where do I start? Yeah, I'm sure some of you who have no idea who's standing up here. Yeah, o loinga o Perise, Rosetta Stone, you peli. O lo Tama, o Senetenari, you peli. O lo Tina, o Rosetta Stone, you peli. A lewo sa o loto. Anyway. O matua, sa whaiwhiau I Petone, I St. David's Multicultural PIC Church.
from le tausanga Tupuivao o, long before the grandchildren were thought of. You were thought of in the eyes of God, but long before you were born, your grandparents were there at St. David's Presbyterian Church i Betone, o le kausanga Tupuivao o. My parents were called mai rotorua to come in taʻitaʻi and become ministers i oi Betone. So, o a'ua ia, I was 2 years old at that time, and everyone has said, I can't repeat, yes, ele kelele tautala, angutu, ai o lona tautua alofa, lona loto alofa, lona tausi ainga, lona tausi ekalesia. Actions speak louder than words. And so, Sharice Mahari, they already know the story I told them. I have many memories, iaso la, since I was young, growing up. Yeah, Mama Olive, I love you. I love you very much. Pele lava oela loto Olive, you know that. Mangutu. There were many times, okay, aluaya, hi, just knock on the door, Buick Street. They know my voice. I was over your berries there. And I just go and visit them and sit with them. And you all know, o tātou ekalesia mai Betone I o ngei Lawahat. O loko nganga makua Esra, ma loko nganga lekiki Dwayne, myself, berries there. It's difficult to explain. For mai loka ma, he said, we are very blessed because we have our family. E mo'ia, we have our uncles, aunties, relatives, cousins. O kako fo'i, we have our ainga au lotu. O kako au lotu, o kako ainga. And I never understood le loloto o upunga lokama until I grew up and saw ole kele ake mi o ngutu. Keminga mako, keminga ngaloe o makua kinge. Sa mako ngofoi le whalewhawhi au. Kele ake mi. Sunday morning before a o ngā sosa. Early Sunday morning. Oh, e peri salu vai whakoa po ai lewa sau. Ole koe inga lea o ngutu. He stands there. Wait, alofa berries there. Ole vele le langa mea ai. He made almost every Sunday kausanga kele or steak, you name it. Your family knows what your grandpa cooked or your grandmother cooked. Like stew, like salaki surimi, whatever. But he would come almost every Sunday. This is your grandpa, this is your dad, Olivia Thomas, you guys know. Hardly said a word, but olanga ku ma mea kausami, you know, just freshly he made. Okay, le lopo le ale kiminga. What time did he wake up to cook? Like ua ma sigigale o olive. And for me, I think o umakua e mo'ia ngā wala aula ua e kai and be seen to do what they do. Mo kako e kālesia mo le akua, but this, o le tautua, ngā o le atua e silafia. Ngā o le atua lava ngā silafia. I keimi whangaka, ma keimi times that weren't easy that he would go kua for all of us. But I just wanted to share that little, many stories, but I know e pupu'u, we have to finish soon, but I just wanted you to know it's not about us, but o le alofa o le ali'i. For Toleafoa ngutu, and how the love of God through him served us and gauted us. And hand on heart, I speak for my brothers and my mum, Alokka Ma, who's in heaven. We would not be here if it wasn't for people like Toleafoa and Olive. And I'm not just saying that. You all understand. So, yeah. I love you very much, Nana Olive and Pāngutu. I can call him Pāngutu too. And Livia, my sis,
Thomas, Lisa in heaven, and all the grandkids, all of you. We love you so much. And thank you for being there for our family, always. And so let us repay you at this time. Yeah, whawhetai tele lava. God bless. See you there. See you out there. Ia, whawhetai mō mōri mau ua o tau whawhonga mi tātou whalongo i ei ni whia. Mai atonu ai ua umamai e whia mōri mau. E re to i se awa no tae au whamui mole. Ia, ai atu pesa utala mō se minute a umaroa. E re to e tū mai asis. Ia ole a whaasolo loa le tātou por kalame. Ai whawhetai mō mōri mau. Mātango fie, mane mārie, ia e whaafia loto ho i a tātou uma. O whai o tau masi ufufonga, o le neita mā, e le la ngona se leo. Ia manuia le tātou fiafi, o le a tātou pese i le pese, e fitus furumare fitu. Fitus, o i le ata putu, whamulu mole. Wako lewa noi le ata i le tātou slideshow. Uma slideshow. Ia ona tula ia tulea o le sunga lea wao. Ia tofi o mawaianga. Mori e tātou tālasanga. Ia mwha soro i loe waianga muri o le tātou po kalame. Whaamanu e mai le tua I lo uolanga Ni tua whawhine lalele o a utau sala Whai mai e pala le maa ai le pala o le tala O ulua o ui o ta Le mawhai o na whaangalona So o se mea o te iai o te mana tuolua fōlinga Ponga yo le o te o le o lo matua Ma le atau le toe ana O olua o a upele wa upelina O olua o ui o I mata Ngata tonu I se whanau tama O le auro e I ila e se mai le pala pala O se mea lo fasili Mo se tuanga ne whaatawa O te mana tua a o lupepe mea mea Wha mua mua lava o lua iso o se mea Mali e lua winga Mi awhai e lua te vinga Ina I tu oni sei I lua talinga Ova ai atu ua tupu malosi Lua I loa lele o uti ute maho uti fi
te leo o lua tau si wha a maoni wha a la e au atu I a lua wha a malasi o lua o ui o I mata I o ngata tonu I se whanau tama o le auro e I ila e se mai le pala pala o se mea lo fasili mo se tuanga ne whaata waa Tia ina le apoa I atina Walua I loa ina O upu tonu mai le tusi sa E alu ai sa ua so I e lo mana tua Le tu I e soli le maso fai na ta I e lu mana tua E fa amau ni le tua E puna peha le lufa mo o lua O lua o ui o I mata E o ngata tonu I se whanau tama O le auro e I ila e se mai le pala pala O se mea lo fasili Mo se tuanga ne whaata waa Ai ole la Ua o mai o ufa anua noa O ma fau fauna Tupu pea so uma Vai vai lo putino talu ai oi sunga Olo alo faili atama Se ilonga o leo tina te mawhai Rula no no. Ai tupuia Saura mau se asu Moa e sutalia It's in there.
Tula iatu le sungai atu hi mawaenga tu Samoa. Sungai la o mua tātou tārsanga. A o mua tārsanga pe se fitu spun ma fitu. Fitu spun ma tobu. Na tātou whāra tarata i luma le atua i a tātou tārsanga. Tātou wifo ma te tālo i le tua. Le atua mamana, o le atua tamā, le atua le alo, ma le atua le nganga. O le atua ro soifua e soifua pe lava. A wae mai le vavau laua fio o lava i le whavavau. E le aisou amatanga, e le aifo i sou ngā taanga. O le tua le ovi ia i le langi a tō fo'i ma le nei lalo langi. I le au pa ia o malava ma le nei fo'i lalo langi so se lanu ma so se ngangana. I taimi u malava o le nei soifuanga po le fia po le whanonoa e vi ia pēr lo lava swafa lo mātou tua. O le tua e ou le vi inga whamanu ma whanene tanga wa le tua e pa ia lava. Tumule rangi ma le lalo langi lo ma malu ma lo sili e se. Tala i le langi a e whaaria foi le vani monimo au ngā luenga mamana. Yo lo vi inga le tua lo mātou tamā. Mātou te talitonu. O lo tau watu e le ao ma le po foi ma le ao. E uina le aise ngana ma mātou le langono se leo. Ai ua mātou mautinoa o atu lava i tulu inga o le lalo langi. Vi inga o lau lava fio le atua le tamā le alo ma le anganga. Tu mawatu i lau fio le vi inga le whamanu ma le whanene tanga. Le atua lo mātou tamā, o le tamā o le alofa, o le tamā le alofa muti vale. Sili ese e tu mau e le li liu o lava i le whawavau. Le alofa leo lau fio lo mātou atua, o lo e tausi ma e leo pui ai lau whanau, tali tonu ma whatua tua i lau suafa i le nei lalolangi. Ia atoa fo'i ma lau fofoanga na e whaia i lau mata i sau lo mātou tua. Ai mai se lava o le tangata na e whaia i lau lava whaatusa pa ia, o lau lava whaatusa na e whaia ai, ma e manava iai le manava ola lo mātou tua. Le tua lo mātou tamā, e au lava o na mātou vivi ia e lo suafa, whamanuina, ma whaafitaia, lo alofa ma lo wanga le lei. O lo e tausi pui ma leo ai le soifua o lau whanau lo mātou tamā. Ai mai se lava o lau fofuanga i so se tu ainga, e peo na e amataina i le amatanga, e le ai lava se mea o suia, o mea umana e whaia o le lei ma ato o toa i le amatanga. Le atua lo mātou tamā, wha mālo pule whaafitai lo wanga le lei, na mātou tāpua inga wa e sila fia lo mātou wha moe, ona o lau wana au pa ia wa mafuai o na mātou poto i le nei a fiafi lo mātou tamā. Ua whalongolongo ma mātou whaafonga foi i moni mau o lau auna lo mātou atua. Lona soifua na e foai mai le soifua i le tino le mawhau mai se le nganga lo mātou atua. Sa ia tau tua ai, tonu o lona ainga, i le tau mawhainga o lona ainga e mai seo, mawhitanga i tonu o le lātou ainga lo mātou tamā. Ia e whapea fo i tonu o lau e kāle sia lo mātou atua. E mātou te tari tonu le tua lo mātou tamā, o le soifua o lo mātou tamā, ma lau au auna o le ti akono lau au auna wa e wala awina lo mātou tamā. Ua mātou tari tonu wa e fina ngalo malie, i ua lava ana whiau ma na ngā luenga e tau tu atu ai lo suafa i le nei lalolangi. Ua o atu i le mawhitanga whaatasi malau o fio ua leva o na tapena ma e saunia. E pei o na moni mau ma sauno ina e lau au auna, e lo walo pele o Yesu Keriso lo mātou wali whaola. E tele me no rofu ai le maota o le tamā, ua uma o na saunia mo i mātou lau whanau. Le atua whamalo whaafitai o na o le soifua au auna o lo mātou tamā ma lau au auna nei. Wa mātou whaalongolongo ma le langona, mātou lo foi ma mātou taritonu.
i le moni ma le whamaoni o lona soifua tautua i tonu o le ainga. E tausinga o le ainga i tonu le mawhitanga ma nei whanau. Ainga atoa le ainga poto i tu e fia lo mātou tamā. Ia e tā whaalia i tonu o lau e kālesia i la mātou mawhitanga lo mātou atua. Whawhitai tele lo mātou tamā. Ona o mea lofa e tele ua ia. Tu ina mai, o tu ina atu i le whanau e maise o le tinao le ainga lo mātou atua. O mea ia mātou te taritonu, o ia moonga fo ia o lona soifua ma o mātou tangata. Ina ia whapeo na manuia ai le soifua o nai whanau, a o lātou tupu ai le nei o langa. Le atua whamalo whawhitai, i lau pule leo o mātou mafutai ma le fia, a wāsa mātou fuafuaina le nei tāpua inga, ia o lau fio na amataina, o lo fina ngalo le mafuanga, le foi e te amataina ma e toi whaai uina, ai whaai u lava i lo lava vi inga lo mātou atua. Whawhitai whamalo, i mea umau o mātou whaalongo ina, o tuwha ma whaasoa mai mo i mātou whaalongo ai ma le langona, fia ai ma oli, a vai le whawhitai i lau fio, ona o le soifua au auna o lau au auna nei a Toleafoa lo mātou tamā. Whawhitai tele le li ie, i ona anga maana tū, mātou te taritonu le li ie o ia, whaasoa mai mātou te muli ai foi, ma mātou sāwawali ai o na tūlanga au, o le sa ngā lue ma le whamaoni, ngā lue ma le loto maulalo, ngā lue ma le oli o lo soifua lau fio, e te sila fia mea uma lo mātou tamā. Whawhitai tele, whawhitai i nā ialo ma nai whanau, la lātou tausinga i lo lātou tamā po lo mātou uso fo i lau au auna i le ngā luenga. A wā o mātou taritonu la lātou mori mau, fia ma oli i lātou mawhitanga ma le tamā, e pei ona e sila fia lo mātou atua. Whawhitai i le mawhitanga ma le tinaia Olivia lo mātou atua, mātou taritonu o lo vivi ia e pēr lo nā nganga, e ui na taimi a whanoanoanga, ia e ua sila fia o laua fio e te leo Tupuivao i ia teia, whawhitai lo mātou tamā. A wā o le mana leo lo nganga o mātou taritonu ai, e te whaatasi mai taimi mātou te vai ai lo mātou mawhitia o laua fio e te whaamawhana mai lo mātou tamā. Whawhitai tele lo mātou atua e le ngata i ainga ngarua, Pāpea fo i wō mai māsani, ai maise o le mātou nuu ma le e kāle si nei lo mātou tamā. Whawhitai tele, whawhitai fo i mō a mātou mawhitanga, i au auna ua mawai atu le soifua au mātou ngā rurua whaatasi. Ia i mai nātou uma na mātou whaasoa, na mātou ngā ruenga, e au auna atu ai i lau o fio i so se au ala. Le atua whamaro whawhitai, ua e si la fia, e langona uma i mātou taito tasi, ia awhaina o le tino, o le tūtino, pe awhaina se vaenga e tasi o le tino, a wā o lo fina ngalo lea lo mātou tamā, o i mātou lava o i tūtino lau e kālesia. E whapea fo i o na mātou mawhatia whaatasi, mātou te fia whaatasi fo i, ma oli a wā ua mātou mautinoa, o le oti e o le iunga lea o le mātou o langa. A o le vaenga lea mātou te toi, ho atu ai, ma futai ma lau o fia o lo mātou atua, a wā ua mai a lava o na e tapena ma saunia mea uma, mō lau whanau lo mātou atua. Whawhitai tele lo mātou atua, le soifua o auna o lau au auna, ia e maise foi o le mātou mawhitanga, tutonu o lātou ainga, tutonu o le mātou e kālesia, ia ma so se vaenga sa au auna iai lo mātou tamā, whawhitai whamalo lo mātou atua, mātou te talo le li e iai whale tonu, iai foi o mātou se o mātou vā, le atua lo mātou tamā, e te sila fia mea uma, mātou wole e whamangalo mai ai mātou uma lava, taito tasi, lo fina ngalo lea Yesu mātou te whamangalo ai, a wā e whamangalo ina ai mātou e lau fio lo mātou atua, e whetalai a mātou nofo whiara whani, leo whaaria fo i le nei aso ma le mātou mawhitanga, ia mo se vi inga oe lo mātou atua, ta talo le li e whaafitaia mea uma ua e whaia, ai maise lava o aua fionga pa ia, o le sulu ma le malama i o mātou wala, whaatonu a wai ma whaapoto ai mātou iala o lau fio,
Mātou loa ai matali tonu. O lo soifua lau fio, lea fo i mātou te ola, ma mālosi ai. Whawhitai tele lo mātou atu. Whawhitai lea nganga pa ia, le mana lilo lau fio, lo fesoasoani mai pēa ia i mātou, e lea unoa. Ai mai se lava o lea nganga wha lo mātou atua. E leo tu, au no ina lava e o i o mātou a inga uma. O e o lo mawhatia, ma pua ngā o no lau wala au pa ia lo mātou atua. Whawhitai, au wā o lea nganga pa ia lea o lo fesoasoani mai. Whawhitai sisiri o no Yesu Kiriso lo wā lo pele tō tasi. Tau langa na ia saunia, o te tala ai whai te toa o le manuia, mo i mātou lau whanau pe a mātou talia, matari tonu i lau suafa lo mātou a li whaola. Lea tua lo mātou ta mātou te talo mua o whamanianga si i alofingia le mātou i fonga nei. Lingi mai au whamanianga, whamawhanawhana i a olive ma le nofo alo. Le ainga ngalua lo mātou atua, maua whamawhanawhananga mai lau fio, ia a te atu le haupongi sao lo i o lātou loto ma mawhauwhau. E ui na whainga tāno mātou atua, ai le aise mea e whainga tā i lau fio. Soasoani mai, whaatasi mai, whamawhanawhana ma whapapula mai le malama o lau fio lo mātou matai. Ia whapefo i lo mātou mawhatanga umanei, a wāwau, ufitia i mātou uma i lea lava nganga e tasi lo mātou atua, whamawhanawhana le mana lo wanganga. A inga na lua, ai mai se foi o wō mai e masani, o le au whainga aluenga mai mātou uma, e mai se o le mātou nu uma le kālesia. Le atua, whamanuia mai ma whamawhanawhana mai o awa ngani lei i longa o lau whanau. Mātou te talo lo mātou ta mā. Tō teimi ma toi sauninga o lo mātou ta mā wa e sila fia, ia whapea o na iai au whamunianga, teimi o le a mātou sauni atu iai ma tāpena ina. Ia mai se foi o le whaewina o le nei tāpua inga, se fi au mo i mātou le a whongaina lo mātou ta mā, ia pa ui se ele le lei, mau ai le mawhanawhana mātou oli ai, a wālo soifua oi lo mātou atua, ma mātou wola whātasi ai. Lea le mātou te talo lo mātou ta mā, tele me ala mai eiso mātou manuia, o le tā ua le nei te talo, ai mātou te talo, whaia pēr lo lava finangalo, ai aua maso mātou whātaua na wina. O wā o mātou wole, o mātou wala au e ala swafo Yesu, le li ma le whaola o le nā wa o mai de te talo, lo mātou ta mai o le langi, ia pa ia lo swafa, ia o mai lo mālo, ia whaia lo finangalo le lalangi pe o whaia le langi. E fo ai mai ia te mātou le asu nei, mātou le ai tau le asu. E whamangalo i a te mātou o sala. Mātou whamangalo i nātu. E wanga leanga mai i a te mātou. Ta ina i mātou le whaososonga. A ia e la vea i a i mātou mai le leanga. Whaavaulawa. A le manuia, file mu ma le lofa tunoa o le atua o lo mātou ta maa. Ia i lunga o lau whanau, ma lau whaamawhanutanga i lunga o i mātou uma. Nei se lo o le whaavavau lava. Amen. Pese fitus fulmaritol, ia ona la ia tu leo singa ia mo au, mo tatu tuspa ia, whaamole tatu tu lai e, whaanga ioi vai, au, ia ona mausu tatu pese fitus fulmaritol.
O le whaitau wina o le tusi pa ia mo I tātou le nei fwoi a fiafi. Tusi whiliwhilia mai le whenga inga tuai. Tusi o whaila unga ron tāu po e fitu. O te whaitau wina le whai upu mua mua. Se ia whaangata mai le whai upu e tolu. Whaila unga ron tāu po e fitu. O te whaitau wina le whai upu mua mua. Se ia whaangata mai le whai upu e tolu. Whaafonga mai a. O nisi nei o a whionga pa ia alo tātou watua. E sili ona le lei o le tau le lea, le tau le leia I le soau le lei, ma le aso e oti ai e sili le aso e whanau mai ai. E sili ona le lei o le alu I le fale, o I ai le whanoa noa, I le alu I le fale ua whai ai le tau saminga. A wao le I unga lea o le tangata uma, e mana tua foi e tangata ola I lona loto. E sili ona le lei o le ti ngā, I le ata ata, a wao le whanua noa o mata e le lei ai le loto. Tusi whiliwhilia mo le nea fiafi ma le whenga inga fau. Tusi a Paulo ia Timoteo e lua, o lama tā upo e whā. O toi whaita wina le whai upo e fitu, se e whangata mai whai upo e valu. Wa au tau le tau le lei, wa I ui a te au le tau sinionga, o au tā ofi le whātua tua. O le nei, o te wina mo au le pale o le ami o tonu, e fōa ina mai a te au I lea lava aso e le lii le wha masina o ami o tonu. E le ngata fo I a te au. Au I lato uma lava o e fia I lona whaani mai. Ia whamanuia mai le atua, e ale lo tātou whaitau mo le whaanongo longo I a nā whionga pa ia. Ma ia tu mau atu pēr I a te ia lona lava viinga. Nei maso uma e o I le whava vau. A se whao popo pupu o vevela le whala. Ia awale toi sauninga o le whale ainga o le tamaya Toleafoa ngutu Tupuivao. E maua se ni mawhauwhaunga e whai ma whamawhana whana ma whalo tutele ia I tātou. Timoteo e lua
sa upo e wha, fai upo e fitu. Ua o tau le tau le lei, ua iu ia te au le tau sinionga. Ua o ta ofi le whātua tua. I le suafa o le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia. Amene. Ua o tau le tau le lei, ua iu ia te au le tau sinionga. Ua o ta ofi le whātua tua. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. O se manatu e ta iala i le tātou mafau whaunga i le nia fiafi. O le malanga le tangata e iu i le atua. Human's journey ends with God. O aso whape nei, mai tu aso whape nei. Taimi wa whea a inga nuu mai ka le sia e le malanga le maliu male oti. E le whaingofia. O tātou poto mai le nei tū la fiafi. Tātou o mai se i o tātou pāti patia. Se i o tātou mori mawina. Ma se i o tātou whewha mawhana whana ai. A wāua tu ua le malo. E le tamā matua i a Toleafoa ngutu Tupuivao. Se i tātou whewhaso ai ma whea moai. Le amo le whanoa noanga. O upo aso nei wa tō le timu. Papawha i titili wa emo wila. Wa motu le soa. O upo sa o le maliu male oti. Ona ua matua whaale tonu ma whememea. A upu ia sa whaitawina mai le whea ngai tuai. O nisi o upu a Solomona le atali o Tabita. E ta ua e le au poto o le whaia onga. Po o le whaila unga. A wā o ia lava. I lona lima na tusi ai. Whaonga ina e le poto, le maliu maleoti. O loo ia whaamatala ina ai o na mawhau whaunga whaamatau sili. Ina ia li liwai i le vaai e le tangata. E ui o le taimi whaanoa noa. Ai ai mea tā ua. E au ngā mo le tangata soifua. I le manatu o Solomona, o le oti, e le fo'i ai so se tangata soifua. Tangata uma fo'i, e tā pena ma sauni, i le aso e oti ai. Whai mai Jesu, e sau pei o le ngaoi le pō. E le iloa e se tasi le itu aso. Upu sa whaitawina mai le tusi a whailaunga. O loo wha matala ai, matau wha mala malama ai, e le tusi tala. Ina ia i loa e le tangata, ana priorities, po o ana whaataua. Sau nia ai o ia. I le taimi o le maliu maleoti. Ina ia le avea o se taimi pe iwa uma le lalolangi. Po se taimi ua le ai se wha moe moe. A ia sauni le tangata. Ina ia talia le o mai o le maliu maleoti. E sili le tau le leia i lo le suau u le lei. A good name is better than precious ointment. E sili le aso e oti ai i le aso na whanau mai ai. Awha awhewhea o na sili i taimi o le whanoa noa.
i taimi o loo fia ma maua mea lelei. Ai le manatu o le tuistala, o le tau le leia, a uma le soifuanga nei, ma mō watu le tangata soifua, e mana tua pea, pe a fai o se tangata, sa lofa maanga le lei, ma ngalue fa maoni, ma fai mea le lei, ma ana i polo inga le atua. O le suau u le lei i oe, e manongi, e sala, le whailonga o le tamao a inga, ma tūlanga aloa ia o le tangata, na te maua le tamao a inga. Ai paua o lea, e sa sala lava le manongi o le u le lei. O na le toi sa sala lea. E sa sala pea le soifua, matala o le soifua o so se tangata le lei. Ma se tangata fai a inga le lei. Tautua le lei. E ui ina ua mō watu. Ai po le ale manongi o lau perfume whaatau online. Tau ngata e o lava i le whaita wafe. Ai toru aso wale ai sona sala. E siri le alu i le fale o iai i le whanoa noa. Nai lo le alu i le fale e iai le fia. Ai sea. Fai mai fo i le tustala i lona manatu. O le fale o le whanoa noa. E maua ai le awa noa o le mawhau ma le loto. E fi wha mafa na whana ai ai. Ma le o maua i whanoa noanga. It is an opportunity to share and nurture mourning and being sad for the loss of someone and for the growth of everyone involved spiritually. A e alu i le fale o le ata ma le fia e le aise mea po o se awa noa o le a ofi atuai se mea le lei i lou loto ma lou mawhau. O le a wha mua pea mea e te loto iai e wha atau nu wai au mana o. Ai le amana ia le isi tangata. O lea oa onga o lo oafi fi i manatu o le poto. O a mea e te whata ua. Whata ua e alo fia ma louta mau a inga ma mea e te maua. Ai a o ina uma le ola nei. E le ai sisi na te misia oe. O na ole le ai o se mea sa e whaia mō leo tutoe. O manatu la apostolo Paulo i le tusi sa tātou whaita wina mai le whea ngai ngā fau. Sa ia watu ai i a Timoteo ana o onga maana whamalosi. Ma whamalosi a te ia le a mio ma le tāpenanga e tāpena ai lo na ola tau lea lea mo le atua ma lona fina ngalo pa ia. Na tusi mai Paulo, tusi mai po le ono sifuru ma le wha, le ono sifuru ma le fitu. Talo na afio mai Yesu e wha apea sa wha afale pui ina o iei Roma. Wai loa e Paulo e leo toi umi sona taimi. Ai se i wha o ngāle awa noa e wha asoa atuai a Timoteo na te wha asoa atuai. Le mea tā ua lea e fia ta watu.
e tā pena ai o ia. A o mai le oti, ma wha fo'i le tangata, e tusa ma le finangalo le atua. Na te maua, le wha manuyanga o le pale o le ami o tonu. Pe a o yaso e finangalo ai le atua. Ua o tau le taua le lei, I have fought the good fight. Ua iu ia te au le tau sinionga. I have finished the race. Ua o tā ofi le whātua tua. I have kept the faith. Ua whai atu, ma whauwhaunga, ma wha ma losi, whaata mā Paulo I lona atali o Timoteo. O le taua le lei, o lona wha atua tua, na ia whaalango lango ai I le atua. Na ia pau ai le malosi. Na pei ai e whinau malosi o le taua ma le ti Apollo. Sa ia tauti ngā ai ma whina whinau. Whao ngā fo I le apostolo le ata o le taufuturinga. The race. O le tausinionga. E mana o mia le malosi o le tino ma le loto ma le mawhau. E toleni. Ai me ai paleni. A o Paulo. O lona wha atua tua I le atua. Maua ai lona malosi wha le tino. Wha le anganga, wha le mawhau. Mō le tausinionga. I le male nei. O le wha atua tua lava. Sa ia tau napa iai. I have kept the faith. Le ai seisi mea e mafua ai, lo na manu malo, o le wha tua. Na ia tau tino atu, ia Timoteo, o le nei o te wina moau le pale o le ami o tonu, e foa ina mai ia te au I lea lava aso, e lea lii le wha masino ami o tonu, e le ngata foi ia te au, a o ilato umalava o e fia I lo na wha ali mai. O loo tau atu, ma fola atu, ma losi atu Paulo ia Timoteo. O loo I lona mawhau, le taimi e wala au ai le atua. Wha afela na malanga, pe a uma lona malosi awa, e le o toe mamao. E o atu le o safa inga le fili, ma wha uma ti ai lona ola. Olive, male whanau, ai maise fo'i le pa ia o a inga na lua, le kale sia I loa hat, ma I tātou I le neia fiafi. O le ale fe au, e fia a watu nei. E sili le tau le leia, na I lo le sua u le lei. Whawhetai I le atua o le soifua o Toleafoa. Lea tātou te tau le leia nei. Ua tu ua le mafutanga o le aalu. A o lana mea lofa lea mo o tau le whanau, ma whanau. Ma tātou uma. This is the reputation he created in life. Now he's gone back to his master and leave it with you. Ua wala au lona matai, ua lelei, le au auna lelei e ma le wha maoni, ua e wha maoni I mea I titi, o te tōwhia oe pule I mea tele, I nā uru whale maia I le fia o lowani. Sa ia wha maoni I lona wha tua e pei o la Paulo, ua o tā ofi I le wha tua. O ana ngā luenga, o lona soifua tautua, I le ainga male kalesia. Lea sa tātou mori mau ina nei fo. Ua wala au lona matai. Well done, good and faithful servant.
You have been faithful over a little. I will set you over much. Enter into the joy of your master. I oe le tātou mafutanga ma le potopatonga i le nei fiafi. O le mea lofa lea ua tuu mai e Toleafoa. Aua tātou te whanua noa. Ua tuu mai le sasala o lona soifuanga lue a maana mea lofa. O lona anga le lei ma lona fai a inga le lei. O le tautua le oa. O le legacy na e fai ma wha mawhana whana ia te oe ma i tātou uma. O le toe iu teia e pei o le mori mau o le tia kono. Sa pou wai le ngā luenga le atua. A ua wala au le atua. Fai mai le upua le apostolo Ioane i le whaalinga e sfulma le wha, fai upua sfulma le tolu. Na au whalongo fo i le leo mai le langi e tusi a muia e woti o i le ali e a mata i nei o na pō o lea lava o whetalai mai ai le nganga ina ia malo lo ia lato ngā luenga ti ngā a wafo i o a lato ngā luenga e muli ia te i lato. And I heard a voice from heaven saying, write this, blessed are the dead who die in the Lord henceforth. Blessed indeed, says the Spirit, that they may rest from their labors, for their deeds follow them. E ui na oti le tangata whātuatua, a ua whetalai le ali. E ola pea ana ngā luenga. O le legacy tātou te tala noa pea, tae au, matalatu tae au, matalatu o talatu a tae au. E ui na mou ese lona tino. A o iai le tau le leia, o le whaata i tai, ma le whaa o ao, mo oe ma i tātou uma. O Yesu na maliu le sātau. Toe tū manu malo, o ia whaa wanoa ai le whai totoa, o le whai totoa tātou te muli atu ai, ia Toleafoa lau aluatu. I le alii o lo wala au mai, uru fale i le fia o lo wali. Manuia lau malanga Toleafoa, tātou wheiloa, pe a tusa ma le finangalo le atua, i le aso e tufa ai, pale o le ami o tonu. Amen. Tātou whai u le pese lua se lau, lua se fulmali lima. Lua se lau, lua se fulmali lima.
Tātou sauninga e fia momori atu le whawhataitele sunga le toi ina komiti whaatonu o le tanga luenga ma lau fulitua ia me si fo tina pensione ma le au whainga luenga o so si whatawhai tauranga whawhatai su mai whawhatai lango mai ia i le whamoe mo le tātou tamā whawhatai paolo a inga ma uo ia o e o tātou whaatasi i nei a fiafi. Whawhatai lau ahat, tāpena ina o le tātou maota o le sauninga, whawhatai le au whai pese, tātai pese, ma le au whai pese, mo le tāpena ina o pese o le sauninga. O la u whawhatai whapitoa, whawhatai o liwe ma le nofo halo, ia meisele pa ia o ainga na lua. It is an honor for me to be asked to conduct a family service for the late Toleafoa Tupuivao. I will say something tomorrow as requested. Ai whawhatai tele mo le awa noa. Whawhatai olive, whawhatai ainga na lua. Ia maua lo tau lo tele. O lo tele me alofa, o lo tuu e le tamā. Mo o tau ma tātou uma. Whawhatai sunga ia o ao, soa ni mai, i le tātou sauninga i le nei a fiafi. Ia tauina ia vi ia le atua i mea uma, ia ai maise foi o mori mau, sanga mana tua i pea le nei tamā, i ona winga le lei. Ia ma ona winga fo i wha leli lei. Ai a o ina ai i tātou. Tātou te tālo. Tau ia ina ia mātou la ngona taito tas. Le ie lo mātou tamā. Le winga o mori mau i le nei a fiafi. Mātou te mana tua ai pea. Le soifua o le nei tamā. Ua au tau sanga o tau tua i le ainga, i le tina ma le whanau. Tau tua i le malo ma le atunu. Tau tua i le kalesia, ia oe lo mātou tamā. Tātou malau o fio, i wha moenga ma fuafuanga o lo tutoe. I uatu i le vi inga o oe lo mātou tamā. E lunga o i mātou uma le manuia ma le file mu o lau o fio le atua le tamā. Le alofa tu noa o Yesu ki riso lo mātou li whaola. Mawhitanga ma le anganga pa ia i mātou uma ma lunga o e o fia maua le wha mawhana whananga i le lalulangi atoa. Nei e o i le whaababau lava. Amen. tae ao le toe sauninga o le tātou i tamā, wha mole, whaia fo i le wha e kāli sia nei ma le whaaloaro, wha awhitai manuia le pō. Le apama le whaikete tele, tūnai atu ai, e whai e lo kero makspoma, tau mampori o sunga ia o ao whatua,
te mole atu le ngā whaateitele. I le nei tapu i ngā maru. Ele manatu o lea ua mapu se sangare ngā vaina i a turufu se le puka ebu. Manatu foi o lea ua toa i nu le lei le vaa fora le tala lei nei a fiasa. E uia ina o taimi o rota tā i awa whatoa lai o kuawa i la ngona mawhinga ngano. Ona o le wala au pa ia le atua. A le upo le pese. O whanga lele lava i te ai so. Whaftai le ngā ruenga i lau sunga le taitai o saunina. Whapea fo i lau awa. Manatu o leo o tau tā pātu lia i tā. I le atua i lona whingalo. A wale a mataina o sauninga. O le tamati a kono i a Toleafoa. O na mato manatu lea. Tātou fusfusia ia lea, matu i lunga o nifo whaita ulama. Ina ia vi ia i pēle atua. Ona o rona ngane lei le soifua ma le ola o le tangata. A le talo ma le nganga i tumuru whālawano. E bala o tuai ma le nganga whālawano. Lau sunga ta i o sauninga. Whapea fo i o leo sure sunga i to ina whaatonu. Sunga ia vai ngā au ma le whatua. Ai maise o mātua pensioni. O suna ia o au. Pa ia o le pulenga o saunei. Whapea a inga ngā lua. A wale nei sauninga man. Mātou te wala au atu ma le ngā whaaloaru. A umale nei sauninga. Tātou maku mai mauta nei. O tāpena ina e mawhtanga tinama pa ia le karesia i roa atu. So tō wai lela e whaama whanai. Ia wai tu waso whapenei. O le mātou wala au lea. Ma le nganga i tumur whaaloalu. Se taimi pa uatu sungai. Se upu sungai. E pa ia le nea karesia. A wale tātou mawhtanga. Ia ma le nganga i tumur whaaloalu whaptai. Kai te uni mori. Muna whaaloalu. Le mawai e la o iai, na kukau mawhangaki, na whafkai tele mo whaararu, na whai au whingaro, na whai e le karesia whafkai. Ano ako pala nga whaararu nga singaspu amingu ke se kau. Le mau kakeitia nga, koe mahau mai le, pala nga whaararu whafkai. Whaamanu ia mai le tua i lo uolanga. Ni tua whawhine lale le o a utau sala. Whai mai e pala le maa, ai le pala o le tala. O lua o ui o ta. Le mawhai o na whaangalona. So o se mea o te iai o te mana tualua fōlinga. Ponga yo le o te o le o lo matua. Ma le atau le toe ana. O lua o a upele wa upenina. O lua o ui o i mata. Ngata tonu i se whanau tama. O le auro e i ila e se mai le pala pala. O se mea lo fasili. Mo se tua ngane whaatawa. O te mana tua, a o lupepe mea mea. Wha mua mua lava o lua iso o se mea.
Mali e luinga a fai e lua te vinga ina I tu atu oni sei I lua talinga Ova ai atu ua lua Tupuivao si Lua I loa lele o uti ute maho uti fi Ute leo o lua Tausi fa'a mahoni Fa'ala e au atu ia lua fa'a malasi O lua o ui oi mata E o ngata tonu I se whanau tama O le auro e I ila e se mai le pala pala O se mea lo fasili Mo se tuanga ne whaatawa Oane I tia ina le apoa I atina Walua I loa ina O upu tonu mai le tusi sa E alu ai sa ua so I alu manatua Le tu I aso le maso whaiata I alu manatua E whaamau ni le tua E puna peha le alufa mo o lua O lua o ui oi mata E o ngata tonu I se whanau tama O le auro e I ila e se mai le pala pala O se mea lo fasili Mo se tuanga ne whaatawa Ai olala Ua o mai o whaanoa noa O ma whauwhaunga Tupu pēia so uma Vai vai lopu tino talu ai oi sunga Se ilonga o leo tina te mawhai Ai tupuia Saula wau se asu Moa isu tali It's in there.